Hwnkhe chwng bongni kham tamani hor hwnkhe chini candidate phaina nai tongkha. Hwnkhe oro koyekjona chwlarok tongo chini candidate no, candidate bai baksa khe himwi phainani bagwi jora rwdi. Lamsogwi di chini candidate, chini Sir Ganesh no. Joto volunteer rok ang koinai, chini candidate naisa baikha, aboni bagwi gari tongo da school ma sini, joto jubok rok koinai, norok arang sini naithok ready khlai phainai, khamra bai, aboni joto volunteer rok koinai, school ma to himani bagwi, joto jubok rok ang koinai, joto o tini no, joto laman si, dui line khe chwng sulo gani phainai, chini candidate no bwskango rw, tei khamra ko baithai, abono norok kaisa saklainai. Kwpale, nangya le, nangya, ma, ta ma tong no. Ano lu nangya le. Yang rong asuk tiri hai gari sa asuk no. Ai, kunu ya lo rong ko nangya le. Do kisa kisa ka asuk ta. Hari bui rong hari. Nangya. Chini buma bodol rok bo thangdi. Norok bo chini candidate no lamsokdi. Lamsogwi chibai rok rwui sinimung nalainani jora mano. Candidate bai tei buphuru no malaiwi chibai rok nalainai jotono thangdi. Hwnkhe jotono yango phaidi chini candidate yang phai tongkha. Ano bagwi chwng jotono yang naithotok khe chini yang field o jaga kwbangma no tongo. Joto dogan pat bwkhak tongnai rok no yang phaidi bwskang hikhe nukjaknai bagwi. Joto yang ukulok tongnai rok yang bwskango thangna bagwi. Dogan pat bwkhak tongnai rok norok yang phaidi chini candidate. Oi. Chini sir sokpai tongo. Bo sokpaimani bising bising chini program candidate nai. Ano chwng joto naithotok khe yang. Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Live. YouTube khulma se live. Live long live live. Asna. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani bising theke chwng Greater Tipraland sanai. Bubagrani bising theke chwng Greater Tipraland sanai. Tipra Motha. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagrani bising theke chwng Greater Tipraland sanai. Volunteer aswk di. Volunteer. Chair tung di yang. Obo khe chini bwskango kaisa chongmani rwchapmani chini Muktagani Amara. Tei chini phutio khobjak Kamtamani kamio tini o gramni gram sabha, o sabha ni simi chengwi bini thani simi, o sabha puila simi paithak jora, bini o chongmani pandani, tini Tripura chongmani, borok gwnang Rajkumar Debbarma no, o pandani sabhani sabhapati wngnani bagwi saklaijago, Durga Biswanath thango. Somorthon khlaio. Kwcharo baksa sisok di borok. Abo khe chwng tabuk chini digi phainai. Chini o phai manjak phaikhe chini 17 Takarjala Joynagar ni candidate, tini khe batainai prarthi, chini borok gwnang Sir Ganesh Debbarma, bini sinimung rwnani bagwi. Bini yago chwng haino hai sinimung thangnai. IMPT Kendra Committee, Working Committee ni GS, borok gwnang Manav Debbarma, bini sinimung rwnani bagwi. Bini yago haino hai chwng sinimung thangnai. Chini Tipra Mothani adong, borok gwnang Suren Debbarma. Haino hai, chini bini thango, chini Tipra Mothani adongjwk Sobita Debbarma no hwnwi, bini manager aswk tei aswk bagwi saklaijak. Haino hai, Tipra Mothani adong, chini borok gwnang Anand Debbarma hwnwi, bini manager aswk tei aswk bagwi saklaijak. Bini yago haino hai, tei khoroksa chini Takarjala VDC ni IMPT ni secretary, chini borok gwnang Bijan Debbarma, bini manager aswk tei aswk bagwi saklaijak. Bini yago haino hai chwng sinimung thanai, TSFB Central Committee Sodosyo, Sumit Debbarma, bini manager aswk tei aswk bagwi saklaijak. Tabuk chini bwskango kok narwknai. Borom gwnang Robin Debbarma, bono jorajak. Tini Madhyakhali Amarani Kantamoni school ganani field o joto INPT tei Tipra Mothani kuthulaimungo phainai no jotono ang ani kha kaham yapharo. Puilano tinini pandani twiphang tei 17 Pekua jela J J Nagar ADC constituency ni prarthi, orthat candidate Ganesh Debbarma, tei oroni INPT ni Rajya Committee ni AGS Manav Debbarma, tei oro local ni INPT ni Arun Debbarma, tei joto achukjak adong songno ani kha kaham yapharo. Tinini oro manjaknai takhuk tei bukhuk tong, tei gana gini joto khwnai tongnai takhuk songno, tei oroni naimwthang bahini jara chwngno chubachu rwi tongnai jotonono ang ani torof theke tei Tipra Mothani torof theke borokno kha kaham yapharo. Kok to sakhe kwbangma no tongo, tobe aswk sanani jora liya tabuk. Tamo hwnmale bwskangni 6 tarikh o ADC ni chongbari wngnai. Aro chwng sabono vote rwnai, abono twi simi se chwng kok sanani tongsio. Tamo hwnmale Tipra Motha achaimani loge loge no chini jaga jaga o thangwi bibhinno borokno, borok bai kwthalaiwi chwng thansa hwnwi tisari phailaimani. Tabuk chwng tini o bwskangni chongbari o bataina thangwi tongo. Aboni bagwino mane joto chwngno phan rwnai tei chubachu rwnaino chwng jotono Tipra Mothani twinai borokno kha kaham ma yapharo. Chwng sai mano chini sinimung tamo, o ha saboni, o chwng jotono sai mano. O ha wngkha chini ha, o ha bubagrani ha. O hani bwsa jotono chini identity rwmani ba chini sinimung je chini o hani chwng bwsa Tiprasa. Chini Maharaj chwng jotono sai mano, kusung kusung lai thangkha, juge juge lai thangkha, chwng chini o ha rajtantro tongphuru. 1949 salni 15 October o chini tabukni 186 Maharaja Pradyot Kishore ni bupha Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur Bajra Rai, bono twi bini buma Kanchan Prabha Devi, Maharani Kanchan Prabha Devi, chini India bai tamo merger agreement khlai India ni yago yapharwi rwmani. Aboni poreno rajtantro pai gonotontro phai sopaikha. Chwng omo bo sai mano, 1963 salni 1 July, mane 1st of July ni simino chwng puila bhotadhikar proyog khlai phaimani, mane vote rwi ma phaimani. Abo hai khe phaikhe phaikhe chwng tabuk oro phai tabuk 2021 ni jorao phai sokphaikha. Chwng nukha, 49 salni simi prai 72 bochor chwng satok pitok khlaijak phaimani buini dopha bai. Chini ha khosori phaimani, borok bangwi phairwrwk, ha khosori phairwrwk. Omo chwng jotono sai mano. Omo chini o hao chwng taibo nugo je bwskango taibo birman hai kwphai sokphainai. Aboni bagwino chini 186 number Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bo kha chongkha, kha uansukha na ani o hani bwsarok o Tiprasarokno je 14 ba 19 ta chini jonogosti tongphano, omono mane Jamatia, Koloi, Reang, Debbarma omo hai hinawi jotono ani Tiprasa hwnwi chongwi nai, o Tiprasarokno ang bwskango ma mwthangnai, o hano tai chwng khoso rwliya, o hano hani joto birmanno sokomor rwnani hwnwi uansugwi thansa hwnwi chongwi phaio. Joto jagano thansa hwnwi chwng uansugwi phaimani, kobogwi phaimani, je Maharajani logi chwngbo phan rwsugwi phaimani, chwng tabukbo thansa wngwi maya kho. Naidi chwng 10 tarigo Maharaja jokhon Takarjala Jampuijala bo nomination dakhil khlai phuru, aro tamo wngkha, bibhinno bhabe walai suklai khlainai, bulai toklai wngwi nai dokan kaisa sogwi rwjakha. Er pore 12 tarigo chwng nukha, boro Dosram, Dosramo chini buda khoto guli rok rwmai, guli rok bai kokjakha, sokjakha, tinta gari, mane dokhokjakha. Saimaya tabukbo chini oroni candidate, o mane, Takarjala Jajang Nogorni candidate ni gari na naharjakha, naharjakha, abo ang tabuk phano sai tongmaya kho. Tamo khe Suran Debbarmani gari bai chini Tiger Ranjit Debbarmani gari no ani uporo gari tongma bai ang 5 din nangkha tongsa o gari tikhlai tongnani. Bikal se thangwi inspector no bebakni inspection khlaiwi o gari no tikhlai tongwi phaina se 5 din ani somoi nangkha ta. Philto ang khori maliya. Omoni pore chwng nukha 19 tarikho jokhon Maharajani Takarjala Jampuijala o bike rally khlai phuru chwng jei matro ubo sogwikha je Takarjala ni syndicate o sogwimani loge loge je chwng o dalni, dalni je ubo tongmani kamis sor bai se kokjago. Chini borok panch jona yakung logo nangbaikha, kwpal logo nangkha. Kintu aboni pore phirogwi phaiphuru Kandramni school gana o hai hai chwng kasukjak wngkha. Hwnkhe ang omono sana naio. Saboba nwngbo Tiprasa, angbo Tiprasa. Tangwi walainaba, tangwi bulainani, are bono bui chukya, bono bwthari chukya. Somoyo bo ano twi kapsa kharna chukmano ble. Omono ma uansuknai. Omo chwng chini borok simi bulaima nugwi nai. Wanjwi rok mwnwio. Tiprasa bai Tiprasa lalai kha hwnwi nai. Tiprasa bai Tiprasa bulai kha hwnwi nai. Tiprasa bai Tiprasa thwi kosom rwkha hwnwi nai. Wanjwi rok mwnwi tongo. Tamni chwng mwnwijakma ba? Tamni mwnwijaknai? Chwng jotono Tiprasa, ang jotono kobokma muchungo. Bai CPM phano khlai tong, Congress phano khlai tong, na oboni BJP ni Janajati Morcha phano khlai tong, na IPFT phano khlai tong, na Tipra Motha phano khlai tong. Jotono chini Tiprasa, chwng jotono thansa, chwng tangwi bulai tongnai. Aboni bagwino ang hwno, tai chini tabuk bulaina somoi kwrwi. Chwng bulai liya, chwng jotono thansa khe phaidi, vote rwlaiwi phaidi chwng chini khomotao chwng achuk lai sinai. Omo se chini kok. Ang oro omo sana muchungo, bwskangni 6 tarikho oro, oroni candidate Mwthang Ganesh Debbarma, bono chwng vote riya. Ganesh bo siya na jesa bono bosok chwng bono sinina naiya. Chwng sudu sininai, Maharajano simi se sininai. Maharajano naharwi se chwng vote rwnai, chwng oro Ganesh Debbarmano vote riya. Wajati ang tolibo, Uma Shambhu Debbarmano chwng naisingwi vote riya. Chini naisingna nangnai, sudu Maharaj, Maharajno naharwi se chwng vote rwnai. Maharaj se chini asol, Maharaj se chini raja, omono naharwi chwng bujinai. Oro tamo ambassador tong, na kwbakjak tong, kuno dorkar kwrwi naisinani, Maharaj no naharwi, oroni jagao Andhra Sabhano rwnai, o Gwajarki Anchalik chwng kwrak chini o vote pass khlai rwnai, omo se chini uddesho. Bwle hwnjago, o Andhra Sabha wansano khulo, ara Andhra Sabha tam tong, rakhani chakhe paikha, na, o Andhra Sabha, omo Bombay ni Andhra Sabha ya, omo Delhi ni Andhra Sabha ya, o Andhra Sabha wngkha Tiprasani Andhra Sabha. Bini twima juda, sokma juda, bo Tiprasani Andhra Sabha, o Andhra Sabha chwng vote pass khlainai. Omo japalka, kwtwi, omo chirodin twi tongnai. Aboni bagwi chwng Andhra Sabha vote pass khlainai. Omo se chini, amo rino jora kwrwi khorang bo sokliya. Tini se sara constituency guri phano. Ang ba Anchalik Gwajarki ni daityo nakha ba, aboni observer chongna kha ba. Sara dunia guri man, guri man. Tobo oro saori ang kisa pal manjak phai hinwi phaima se. Ang bagwino jotono no ang ani hamjakma, ani sneho, ani maya momota jotono thani tongnai, omono narwknani bagwi ang jotono bwskango chwng ADC o chini Tipra Motha sorkar gothon khlainai khlainai hwnwi protigya rwino ani kok orono mwthakha. Jotono hambai chini Tipra Motha ayuk lokthung, INPT Tipra Motha thansa, o thansani boyan kaham khe sikthung, hambai. Belai kheno hambai, o nangmani kok kwchangma khlaimani bagwi. Tabuk chini bwskango kok narwknai, Tipra Mothani adongjwk, Sabita Debbarma. Jotono sari kaham. Tamo hwnkhe tini Gram Sabha chini Kantomoni o panthoro tini Gram Sabha, o sabhani sabha nokphang. Bono belai belai khe hambai. Tamo khe tei chini 17 nong Gulagati ari Kekua Jola. Chini candidate no bo bono belai belai khe hambai. Tei bo hambai ma rwo chini INPT ni, INPT ni chini takhuk Manob Debbarma, bono bo ani sarik jorani kha kwchang riwi hambai ma rwo. Tei bo hambai ma rwo chini area ni je neta, je dais o achugwi tongnai, borokno ekbare no ang jottono no sarik jorani hambai rwo. Tamkhe tei hachal gana chini je ward ni phainai rok, bongno bo ani je okra chakra tongnai tei kusu kwba tongnai, borokno bo ani sarik jorani kha kaham riwi ang bongno hambai rwo. Tamo hwnkhe tini chwng tamni bagwi kuthumkha? O kuthummani karon wngkha chwng chini Maharaja no naharwi se chwng kuthum laimani. Tamkhe bwskango chini 6 tarikgo election, o election o chwng bahai khe khwlaiwi chwng bono joyjukto khainai, aboni bagwi tini oro kisisa nokni thani ang koimung narwknai. O koimungno norok jotono kha riwini kha riwini norok khwnadi. Tamo khe 6 tarikgo chini candidate bono kuno jagao vote diyawi chini Maharaj ni yang naharwi boni sipai bono vote diwi joyjukto khaidi. Tei keboni kok ta khwnadi, kebengmung phaio chini, kwbangmano kebengmung phaio. O kebengmungno chwng khwnayawi, keboni kok khwnayawi, chwng Andhra Sabhano chwng vote rinai hinwi, o vote riwi nogo kiphilwi phaidi, jati jati chini bwrwi bwsa songyawi, jati jati kiphilwi phaidi hinwi nokno ang kobokjago. Tamo hwnkhe tei aswk kok saliya, short kheno sanai. Tei aswk sawino ani kok mwthakha, tamo hwnkhe Bubagra ayuk lokthung, borok dopha ayuk lokthung, jotono no hambai, khulumbai khe. Belai kheno hambai. Nangmani kok kwcharo kwlangmani bagwi. Tabuk chini bisingo kok narwknai INPT ni AGS, borom gwnang Manob Debbarma. Jotono hambai. ADC Chongmari ni bagwi o Kantumani kamio panda khaijakmani, o pandani achukphang bono paithak hambai ma rwo. Tai teibo paithak hambai ma rwo hwnkhe o 17 Pekojala Jonmo Joynogoro thansa ni wngwi batainai, Bubagrani wngwi batainai, borom gwnang Ganesh Debbarmano, tai oro phai manjakha Tipra Mothanino borom gwnang Arun Debbarma, borom gwnangjwk Sabita Debbarma, borom gwnang Bijan Debbarma, INPT Takarjala bibhagni secretary, tai o pandano twidulnai borom gwnang Somendra Debbarma, tai TSF ni Central Committee ni borom gwnang Somit Debbarma, tai oro phai manjak sajin kok sai thangkha Tipra Mothani borom gwnang Romendra Debbarma, tai Roman gwnang joto okra chakra sak chalani pura kha kaham tai chobang chobang yapharo. Taklai chongmari wngkha, onyo chongmari khe alada. Jara age vote ri phainai, ba kwtal jara voter, boni bagwi taklai belai alada, onyo chongmari sai kuno oro sutai kwrwi. Chwng election phaikhe kami kami nogo nogo thangwi prochar ma khaio. Bo chongmari vote rwnai. Chwng tini nokno o mari vote rwnai sanani phaimaya. Nok bai mohora bai takijak. Kamio thangwi kamini borok malai di hwnwi. Tangwi taklai hinkhe neta rok o mari vote rwnai sana nangliya. Neta rok para kaka matono nogo nogo thangkheno sajago nwng bo mari vote rwnai. Taklai thansani mari, Maharaj ni je mari, ano chino, hai khe ba, tola chino vote rwnai sajago. Neta rok se taklai, parani borok jonogon bai sajagwi takjak tongo. Tangwi Bubagra. Bubagra naisigwi. Aboni song nogo sana ya se, o mari vote rwnai. Nogo kam khe sio. Tini kwbangma political party ADC chongmani bagwi nogo nogo habu. Phiya ba sai rohorjago. Taklai le ta khaisidi. Taklai le bisa taklai chwngno vote ta sanjadi. Taklai public chwng voter rok se jotono dagi tongo. Thansa mari vote ri hwnwi haikhe sajak tongo. Abono taklai alada. Taklai alada. Tini o jaga je thansa, Bubagra thansa je manwi je thansa mani itihas ekta. Mama borok thansa wngwi tongthokwi pai songwi kothin borokno nilar khlai thango. Abo bahai khe thansa. Tini thansa tongna naiya. Kwbangma political party chini borokni kok sao. Phiya bini success, chini political success bai se samung khaio. Chini borokni manthai, chini borokni success khaina bagwi abo samung khaiya. Abono tamo wngjak tongo. Je tini thansa mani itihas, chini itihas kok sana thangkhe, chini Tiprasani itihas sana khe swkang Bubagrani kok ma sao. Chini rajani kok saya khe chini Tiprasani itihas wngya. Abo to kubui. Abo khe bo oswikar khai mano. Chini borok chini ya. Je kunu jati mano abono oswikar khai maya. Jeta kubui. Tini bo, tini buduk nakha, thansa nani. Tini je thansa nai. Tini bo naikha. Kwbangma borokno koikha. Hari thansa sinai. Saba bo phai jaga. Saba bo phai. Tini Bubagra sao. Tamsa, je itihas malik, itihas swnamnai. Tini o jaga srai srai saimano. Tini o jaga kwbangma borok tongkho choba khaimani. Tini je tamo je INPT ni choba khaikha kwbangma. Tini o amtwi borok jaga saimano bangmano. Tini o choba wngkha. Chini o borsi borok choba wngkha. Tini choba nai tongmani. Samni choba bai o. Abo ain bidi hai khe TUJS ni bagwi. Ain bidi hai khe TUJS ni bagwi tini chwng choba khaina tini ADC mankha. Abo ADC chongmari wngwi tongo. Tini Maharaj saka. Abo ain bidi noya kwrwi thansa maya. Tani Maharaj tamo sa. Je ADC chumnai party. Borok kwrwi bahai khe thansa meaningful wngnai. Tini je party ADC tongkha, bo sara thansa maya. Tini hakha thansa wngwi, itihas malik bai itihas somai party, itihas somai neta, bo gora Bijoy Kumar Hrangkhawl thansa wngkha. Tini abo to, bastob abo to chera khoya. Je jaga o Bijoy Kumar Hrangkhawl choba khaikha chini borokni bagwi, Choilam kendro, chini Kajani kendro. Tini 180 kwbangma bai tinta seat tongo. Bidhan Sabha buini borok sara bachaliya. O tinta seat, seat no sanai tongnai Bijoy Kumar Hrangkhawl. O INPT ni president. Itihas swnamnai. Abo sao itihas malik bai. Itihas swnamnai party, itihas swnamnai neta thansa wngkha. Abo kebo abono kai swbai maya. Kebo abo swbai maya. Sai swbai mano. Swbainani chesta ta khaidi. Swbainani chesta khaikhe. Je chini borok tei thansa swbainani hai. Bo jatini hamjakya. Bo jatini birod hwnwi ma uansuknai. Bo jatini birod. Kuno samung khaiya. Chwng nukha jatini kok sawi. Kwbangma kok saka phiya tamo wngkha. Tamo wngkha kok kwmai thangkha. Abono taklai alada chongmari. O chongmari taklai chwng phunugwi manai. Bubagra Jogaibari o borok thangkha, Bubagra Jogaibari o ekta meeting o mama kapkha. Bini kam bai tangwi kam nangkha. Bini bekti sabte bagwiya. Bo Tiprasa thansa kha tini. Onek kichu buini hamjakha. Dukho nangjakha. Bono dukari kalangma bagwi bo ma kapkha. O kapmani buini na nangnai. Sabo buini nai norok. Koi tarik o? Koi tarik buini nai norok? 10 tarik. 6 tarik o Twi, norok mwnang bai chamung rwnani, 10 tarik no ma mwnwi rwnai Maharaj no, abo nokni thani. Norok 6 tarik o vote yang khe, Maharaj tini ma kabunai, tini to Maharaj kamna muchungnai. Muchungnai kabunani, Maharaj tai ma kadia twi. Maharaj no mwnwinani din sokpaikha. O amtwi kwbangma voter tongo, kwbangma voter. Tini itihas swnamdi. Ekta no itihas swnamdi, itihas malikno, itihas tai swnamdi. Norok bo INPT tai, Bijoy Hrangkhawl tai itihas swnamnai, sara jibon tai itihas bujaya tei. Nokni center jaga tongo, je voter tongo, joto voter Election Commission o record wngkha khe itihas nai. Ekta jaga o omo hai vote khlaikha, tini thansa ni malik Tiprasa thansa ni ekta phano ani jaga vote khlaiya. Joto vote borok naima jaga rwkha, thansa malik amno sino o. O record khaina nangnai norok. O record khaikhe se Maharaj tini 10 tarik ma mwnwi nai. Mwnwi nai daityo nang thani. Maharaj mwnwi nai jotono. Mwnwi nai jotono. Hingkhe 6 tarik no joto ni vote ma rwsinai. Maharaj no tai ta ka rwsini. Maharaj kalke chini borok bai belai chaya. Agi pura agi thik sama tongo. Maharaj ni mokol muktwi kalke jatini bisi kaham khaya. A kabukhe mwnwi ma mwnwi na rwse mana nai. Nono abono koinai last, noni vote ri khaga matono, noni daityo paikho. Thage ano mare thage ti khe kha, hingke paikha ni uansukjak glak. Noni nogo sogwi ajak. Nogo sogwi ajak vote rwi, naikhe kaham khe naidi, habwi, kuno tension nadani, kuno ta kabridi, thai kaham khe naidi, bo jaga ano chino tong, hakhe tirchino rwjaknai. Rwdi, Puila sak, puila sak, rwdi, rwma pore nokhorwi phaidi. Nokhormani simi, lama nokhor phaiphuru je borok bai malainai, bono ma sanai. Ang le ano sini rwkha, norok bo jate vote manna kha de, ano sini vote rwdi hinwi norok nogo sokphaijak, ma phainai, sai ma phainai. Abo nong duty. Abono phari, o jaga o, teisa, nongni thani koinai, chini thansani prarthi, chini bubagrani prarthi, borok gwnang Ganesh Debbarma no, tini ano chini kwbangma vote bai, kwplai khe nini ano kopung narwgwi, oro okra chakra sak tongnai no, teisa, hambai yaphari kisa kok samani, oro bai hambai, Tiprasa thansa, bubagra, ayuk thung. Belai kheno nangmani kok kwchari kwlangmani bagwi bono belai kheno hambai. Tabuk chini bwskango kok narwknai chini sotro Sepahijala Jharkhand jagani candidate Borom gwnang Ganesh Debbarma. Tini bwskang ADC chongbarini bagwi 17 nong Takarjala Janma Joynagar Moidya Ghuinyamara parani Kainta Khopra parao, Kantamoni parao kaisa nirbachoni sobha, o sobhani sobhapati borom gwnang Rajmoni Debbarma, tei oro phai manjakha INPT Rajya Committee ni AGS borom gwnang Manob Debbarma, tei phai manjakha Tipra Mothani bwrwi bodol wngwi borom gwnangjwk Sobita Debbarma, tei phai manjakha Tipra Mothani borom gwnang Arun Debbarma, teibo phai manjakha borom gwnang Ramendra Debbarma, tei aro phai manjakha TSF ni Central Committee ni member, borom gwnang Somir Debbarma, tei division ni secretary, borom gwnang Bidhan Debbarma, tei aro o amchaini okra chakra, ma babu, takhuk bukhuk, sak chalai, usuk kwbai. Norokno tini o sal kwchang jorani kha kupulung hamjakma hamari yapharwi norokni tini ang kwbangma swkang baire se jasai manlaio. Tamni hwnkhe nirbachon khainani, nirbachonni candidate wnglainani jesa party phano khlai tongthok, khula mone je hamjaknai vote duwano. Keba oro hwnkhe kasulaio, mana khailai biyang twi lailai. Boni bagwino tini o kokno sana muchungo. Bishes khaiwi sara Tripura ni je tabuk ADC o election wngwi tongmani, o Pekwajala Janmajoynagar, Mandai Pulinpur, Takarjala, o jagano besi khlai problem wngo. Baki jaga kono jaga problem kwrwi, ekdom kaham. Jar jar muchungmani samung khlai tongdi. Chwng saimano Jampuijolani chini borom gwnang Sindhukona, bo je jaga field khlai tongo. Painai pai abo public gono debota voter borok se sinai. Kaham khlai tongo, chini oro Jampuijolani thangwi sara area guri prochar khai tongo, kunu kebo mung kwrwi. Chini oro khe na sinai da bang, na siplai da bang, bo bai chwng saimaya. Boni bagwi khe bukhuk khali khanadi swprak di phu, bulai di phu. Abo belai khe uanama singcha. Ang o kokno sana naio, ang Tipra Mothani wngwi je oro vote gosa phaimani, ang bo puila da borok khlaimani, norok bo sibaina. Ang kubui kokno sanai, ang da borok khaio, da borok khaiwi ang besi balokya Tipra Mothao haphaimani. Abo kubui kokno sanse swkang kwbangma Tipra Motha khlai choknai tongo. Obo uansukha oro tamo hwnkhai je chwng field khlai tongo, oro tabuk khlai tongwi besi khai kirijago. Chwngno Tipra Mothano pass rwnani kirijago. Tamni bagwi hwnkhe Ang tamni bagwi IPFT khlaimani yakarwi thai. A kokni bwrwi asol. IPFT bai Maharaja Pradyot Kishore Debbarma aswk laiwi siddhanto khlaikha. Sara Tripurani sikkito buddhijibi bororok, sinai nuknai hwnjaknairok chaplaiwi Tiprasa thansa wnglai sinai. Obo ang simi khlaiya na. Jara sinai nuknai buddhijibini borok, borokni kok bai se chwng thansa wnglai ble. Thansa wnglaiwi norok media rogo, TV rogo, hai khe Facebook, WhatsApp, YouTube rogo norok nukha na, khata rok swlai laimani. Obo ang saichung sama bai bo swlai khna ba. Bibhinno uansuknai bo swlai khna ba bo. Khna ba. Swlai laikha, thansa laikha. Thansa laiwi February ni 24 tarikh khe Khumulwngo program bo wngkha. Lakh lakh borok wngkha. Thansa ni bagwi wngkha ble. Khumulwngo twi torma swk gari gura tonnani jaga kwrwikha. Tamoni bagwi chini bororok, sadharanto chwng chini bororok Tiprasarok kubui thansano hamjago. O thansani manwino hamjagwi thangya, nwng gari kwrwi jaga kwrwi khe bektigoto gari reserve tubulai phailaikha. Chwng sai mano. Hajar hajar borok phailaiwi. Ang sai mano, ang to committee o bo tongo, joto thansani program khai committee o ang tongo. Champaknagar se Teliamura bwkhak bo phainai rok khe Champaknagar chongkhorwi rwjak chwng yang gari kwrwngwi ma hapliya. Champakni phalai rok yang o Goyacharan Athrakhat aro rong se hinlai. Tabuk hai jora meeting o thangwi tongo sogwiya. Yang khe meeting pai thangkha. Sogwiya. Tangwi chini borok rok thansano hamjago. Omo hai kheno ang bo thansa o hamjagwi thansa wngnai da wngya. Bar bar ang IPFT tongphuru ang IPFT o chap rwkha. IPFT o sakha. BJP bai alliance wnglai khe wngya khe ba wngmani sadi, wngya khe ba wngya hwnwi sasidi. Waisa wngnai, waisa wngya, waisa wngnai, waisa wngya. BJP alliance wngna thangkhe soita, puila khe satta bai rwjago. Satta ni pore khe last o atta. Hwnkhe abo khwnathokya wngkha. Ma sakha. Tangwi abo jaga nwng satta atta hwnwi tongma, sara 28 ta ADC alliance party khai nwng Tripura land thang tong hwnkhe. O seat no swkangma khlaima le, ang BJP bai khe rwjaknai ba seat no. Aboni bagwi ang protest khlai. Ang sakha BJP alliance wngkha khe, agini ang joto khlai 22 ta wngdi. 22 ta wngdi hwnwi salai bo khwnabai bo joto no. 22 ta maya. Abo sai mano. 22 ta maya. 22 ta maya khe ang sakha. Maya khe ba maya, khe ba ekok basa sini. Hai khe Tipra Motha bai joto sini. Mane, sairao deina, maino rakhe hwn adang maga. Last o hwnkhe, tai wng somliya, Tipra Motha bai wng sinai. Borom gwnang IPFT ni jara supremo tongnai rok kok salaikha, BJP bai tala rwkha bo, tai jot ni bagwi kok salailiya. Hwnkhe Tipra Motha bai wng laikha. Sajak kha se, sajakmani pore. Thansa wngwi maliya. Tangwi bising bising khogwi o montri podra kwmano, o chairman podra kwmano bising bising khogwi jotni kok salai tongo. Yang khe Maharaj bai jot lai paikha, thansa lai paikha, ayang khe bising bising walai lai tongo. Tar mane kwrwng laijak khu. O sorkar kaisa tongma tamo, o omthai tang laijak khai, aphek khai wnglai tongo. Hwnkhe manya khe bo borokni duka ta rwdi. Ang khe sai kok sao, norok duka ta rwdi, public no duka ta rwdi. Tabuk o jug da, tabuk ni jao jugo media jugo. Omo hai khe nwng respect khlai manjagwi thango. Omo hai jug ta wngdi. Bising bising khe alka kok wnglai. Abono ang sao, abono ang protest khlaio. O protest khaimani ang kunu dusra tongma? Ang to kubui kok se sakma. Norokni kok norok je sai tongmani o kok no tang ba thansa wngwi thansa wngwi tongmani pore tamni abo tei khogwi malai laimani kok ba? Aboni bagwi taklai thangkha. Jot kaklai hwnkhe BJP bai jot wngwi thangkha. Tar mane chwng bising bising tabuk proman mankha ta, bising bising jot wngnani bagwi Maharaj bai wng tongmani. Maharaj no asole IPFT rok dukha rwna naimani. IPFT rok Maharaj no hao khiklaina naimani. Sal chwng bujikha, buji phano borok muchung liya. Muchung liya kubui kok, IPFT no tongmani muchung liya. Onek kisu tal khlai practice khlaio. Sadharon chini borok IPFT khlai chwng jara je ground o samung khai tongnai rok, borok khe bujiya. Tipraland khe Tipraland, thwilainai, bulainai, thwino tongo. Samung khaima to kunu bul kwrwi thwino tongo. Tipraland ni bagwi samung khaima thwino tongo. Phiyaba jara je saka o tongnai rok, o bisingni je samung no yang tongnai rok siya, kobor waijalai tongo. Boni bagwi ang sobse dukhu nangmani. Bisingo tongnai rok samung khlai tongnai party rok focus wngya. Oboni bagwi chini public rok tabuk kobor waiwi tongo. O bisingni jodi samung sai mankha khe bongni borok bo haino nini logi phainai. Sai man rwna kirijago, ano feel khainani kirijago, ang feel khaikha bo ongkhorwi chwlai phona, bini oro bazar tongo. Ongkhorwi kirijago ano. Boni bagwi ang tini o kokno sana muchungo. Ani khao dukhu nango muchung mano. Road block 11 din khlai phuru chwng IPFT rok Bormura o bwswk kosto khe khlaikha. Sai mano. Horni 3ta somoyo paithak salo bulai sinai, koklai sinai hwnwi hwnmani dino tabuk jora mankha ma sanai. Chibuk sukjagwi chini borok horni 3ta somoi rel lama bolong, bolong yang main road o twi phano chibuk sukjagwi kebo phano hospital o talang rwkya. Ang ani life no risk khlaiwi yang pura prai mapro hajar hajar police ni koklaijani ang talango. Chibuk sukjagwi somoi kebo twlangya, Boloram khaiwi local hisabwi khlai tongmani, aphuru khe twlangya. Jan tongsak, blade bai je chibuk sukjagwi jawi rasui, kisa kisa rawi kusubwi naio ang. Kusubwi bisti khlainani bagwi. Er pore tok romwi tok bai, o bis bui, bis tok hwnwi sister ani sama tongo, tok sister chakha khe chibuk ni bis kusubwi, a tok khe thwi, abo kubui. Je chibuk sukjak khe tok khikorok sak, tok khikorok sok thwngno hai tongo. Abo bis kusubwi o tok thwio, ma thamrok tok thwio. Amai khlaimani abo kubui si manya. Yang le kiri korok le jaga sikla last bad bebang Kherengbar hospital o tubui aswk khlaio. Aswk khlai, aswk jan boi. Dophani bagwi, jatni bagwi, Tripurani bagwi khlai tongmani. Omo hai khe dukha rwjani bagwi da khlai. Omo hai khe kobor rwjani bagwi abo kunu kunu mani naya. Aswk saya nungya guriwi ma thuya ma saya khlaiwi. Yong khawa jani borok je yong khawa aswk khlai tongmani. Phiyaba abo bukhuk bai samani samung khaimani alada. Chini public rok khe kobor khlai tongbaikha. Ang bo kobor no, Tripuraland manmani bono ang bo kobor no, je mankha ang samung khaio, tabuk bo borok khlai tongo, abo kubui kok. Phiyaba tabuk tei bukhuk kok. Nono BJP party IPFT ni Supreme ni bwskango amra Tripuraland mane na. Chwng Tripuraland gosiya, rwimaya hwnwi sajak tongkha tei porjonto se murung laiwi tong tongo. Rwino Bubagra sana murung laiwi tong tongkha, nono rwimaya hwnwi sai tongkha, tai tamno murung lai tongo. Borchuk bwthaino tokha mwrwktwi rakhi buri thangno masaya. Buri buri masaya, bisingni bai tongsa. BJP bai tongsa Tripuraland maya, Tripura ni je wanjwi rok tongbo Tripuraland maya. Omo no chwng bujinai nang takhuk tei bukhuk song. Hai karo, o takhuk bukcha no mwrwk tonglai ma hai. Tok kwrwi takhuk bukcha se mwrwk lai tongo. Bui kok song aro, boni bagwi Ang tabukbo sao, o Tipra Motha o chwng tak thansa wngwi phaiphuru. Jodi Tripura ni wanjwi bai chwng wnglaikha, a kokha, phiyaba chwng Greater Tipraland maya wngnai. Tipraland bo maya wngnai, Greater Tipraland maya, direct Delhi bai kok ma sanai. Kunu dino ni wanjwi Tripura ni wanjwi no rwya. Tiprasa ni birudhe taibo samani ang khwnao. Chini montri rok, chwngbo party ni khoroksa IPFT ni chongjakha ba. Ani PS ani kok khwnaya khe boro sogwi kha, buino khwnajakno bui chwngno sap sajago. Montri rok, chini IPFT ni montri rok to wanjwi kok khwna samani khwnaya, khoroksa borokno transfer khlaiya, khoroksa office ni lamung thik mote khlai riya. Sabole borok chwngno ani PA, ani officer, ang montri tongwi se ano se swiya bini bo samung khai tongo. Hwnkhe ba nwng aro kaham mwrwk tong siba? Tamni mwrwk tong siba? Ongkhor sini thansa sini, thansa samung khai sini, obo samung sini samung ba. Nokha rwnani salo tai kono kwrwi, ang poriskar salo to. Luk ni karno twi to o jaga o bahai khe ma tongo. Tabuk BJP bai IPFT ni jot wnglaiwi seat koita rwjakha ba? 50-50, 50-50. O tinta bad khlai khe bwswk 25ta, 25ta no se 50-50 khlaijago. Oboni bagwi jodi nwng Tiprasa BJP bai wngya wi, o Tipra Motha bai thansa khe Tiprasa bai, o tabuk je Tipra Motha alliance bai 50-50 wngwi kha, nwng chini borok bo sikamo bwla, chini borok mani khamo. Aro khe duita, Tipra Motha bai jot wnglaimani aro khe duita se rwna phu. Duita rwna phu kok rwna. Party IPFT ni supremo rok aphuru kok rwo. Tipra Motha to abo duita tamo abo o bisingo se rwna phu. Je paya jak jaga. Oi, abo kok salai. Abo sate sate khe saya hwnwi tongmani. Ang bo bwkhao tongmani hai khe urok bo kunu somoi khe joli. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song. Chwng onek kisu salaio, ang tini kubui kok sao, BJP bai tongsa. Buini borok, Tripura ni borok bai tongsa, chini hamari wngya, chini hamkrai maya, nono wak masa, latrine khungsa, pul masa rwma bai. Obo bai chwng mwthang jakya. Obo hai jodi ang rule rule no khainai. Obo hai jodi ang ani poti no lubui tongkhai, ang Belbari block ni sitting village chairman, ani maso 10,000 manwi tongo, 10,000 jodi ang manwi tongkha khai, kunu khaya phano 12 maso, 1 bosor, 2 bosor tongo, 24 month, 2 bosor ani bwswk phaiba, 2 lakh lai rang phaiba, abo no baki tok tai o kisa kisa bung de khera khe to tai sa phai khamo, 4-5 lakh agi man khamo, alamo khera khe khera khe. Abo salo kok pilaio, candidate mai ni bagwi aro ni uthulwi phaio. Candidate manna bagwi phaiya. Candidate no aro kunu sondeho kwrwi. Je jagao Tiprasa rokno dukha rwi tongo, je Tiprasa rokno baji sawi mitha bujo kok sao, obono chwng protest khlaio. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, uansukna nangnai, jara o area o jara IPFT khlai tongnai, kobor wngwi tongnai, ang nono kisa kok se sanani tongo. IPFT field o samani juda, ayang o pholmani juda. Ayang o joto uansukma bai, yang o samungo dagimani norok mil kwrwi. Obo bagwi ani borok khe soi kisa thwikhe thwilainai hwnwi bulaini bagwi twi okholai tongkha. Aboni bagwi ang tini sana muchungo, ani je gari swbai phuru ang meeting bo thangya khe swba kaisa borok bai malainani thanglaimani se. Borok masa o swbo, Bisram Debbarma phaiphikha, IPFT khe ano candidate mama borok ano birodhi saka. Ang gari pai phuru, buini thani ani gari painani rang kutung ya ang solok nao. Borok ba, takhuk bo kubui se kwlai wngo, rang bo solok malaini mani abo kunu party bai somporko kwrwi de, rang solok bo bai bai bondo malaini mano, kok khe ba, abo se ang rang lamani suri ano, suri ya ko tani rang kwrwi, habo ano so, lakh lakh rang luti sai kwlang thaku. Bwswk jagao kwlang thangmani okhuma. Ani lakh lakh rang tongkha, ani kwrwi rang solok nang da khoma. 30,000 rang solok nawa. 30,000, 5,000 kha tei 25,000 suri ko. Abo bai party kunu somporko kwrwi. Nijini relative kumui hai khlai tongmani rang solok namani. Abo bahai kumui ni kheno awai wngba abo kunu party bai somporko tongo hai da. Abo chwng swrwngo Bisram je boktita rwnai. Kaka koko Maharaj norok phai ano rwgwi jara rwgwi khulumwi kap tongphaikha. Kabwi tongphaima pore Maharaj ni bini malai akoi Tipra Motha phaisinai hwnwi tongmani waisa toi tongsa phakma tangni kai khe phugwi tong phungjak. Toming tongsa bangkharma hai tangni hwnkhe ang se abo khokjak ang sai mano. Ang ano tonsiri, nono tei philok ang no thujiri. Hwnwi mama, dara ang kisa kam tong kok na bo siri bwtharnai. Nini bihik, nini bwsa kaham kaijaknai, siri bwkha twijakliya. Asole tongna muchungya twi kiriwi ma tongma se. Tongna muchungya twi ma tongo, tongo. Baksa baksa o hamjai bo tong tongo. Baksa baksa khe mwkhang hai khe khulaiwi lachijago phaimano chukjak tongo. Thani ang khe no lachijaknai khe chwng Tiprasa, chwng Tiprasa ni bagwi se samung khaio. Joto Tiprasa amungwi khaide, chwng thansa ni bisingtwi chini Maharaj no chwng ubar khlainai, bari khlainai. Aboni bagwi jara tabukbo thansa ni mani phaiya kho. Tabukbo Maharaj ni samungno siya kho. Ang bo agi siya tongmani. Ang bo hwnta Maharaj no Maharaj hisabe, raja hisabe tongkhe bini sonman tongnai. Bini jodi party o thangkhe bono party bai turjaknai. Ang bo hwnta asole Maharaj ni thini khaiwi. Maharaj ni thini tabuk chwng buji mankha. Maharaj nini oro montri wngwi rang ruti chanani bagwi phaiya. Ang saimani Maharaj, nono tabuk je bo rang khoros khlai tongo, dophani bagwi, jatni bagwi, bini projarokni bagwi bo je khoros khlai tongo, bo o rang no chabaiya, bini bektigoto cholinani. Phiyaba bo Tiprasarokno chapnani bagwi, Tiprasarokno bini projarokno chapnani bagwi, bini sipai swnamnani bagwi se bo tabuk o jaga thansa-o phaio. Abo se chwng sina nangnai, lok ni bagwi phaiya, bo borok sanmano rwnani se phaio. Chini Maharaj nono rinani se phaio, bo twlangnani, naharnani bagwi phaiya. Abo kubui. Tabuk sak jora bo election khlai tongmani, je tongmani, bo tikhlai chalogwi tongjago, khoksa khoknwi phano chalogwi tongjago. Phiyaba o jagao bo luk wng tongkha khe, o jagao montri ni luk, goti ni luk wngwi tongkha khe, bo obo hai khe, bo oro bo tabuk chwngno kok rwo, bo o jagao Jampuijala vote bachai phano bo just adjust khainani bagwi se bo montri, montri ni bagwi bini kunu kwrwi, bo adjust ni bagwi se kwrwi. A kok rok, o bukuni kok rok se aphuru Maharaj bai tongya bo chwng saimaya, ta tabuk sai mankha. Buji mankha. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song jora borok kok sajagwi tongo. Besi kok saka hwnkhe norokni line khe kok sarok tongmalai tongnai se. Kok sok je waka ba rwjai wngwi tongwi. Boni bagwi jora man rok tei kok salainai, norok bai tabuk kwrwng laikha, norok bai chwng thansa laikha, boni dino chini tei huijaknai khokjaknai kwrwi chwng sob somoi free. Open khe chwng challenge khaima cholinai. Borokni samo chwng yak bak khe kha bak khe chwng ma batang tak khe chwng. Boni bagwi ang norok thino abo koinai 17 nong Pekwa jolao je bubagra ano chongwi rwkha, obo ang bubagrani wngwi, bubagrani samung tangwi bini sipai wngwi, norok bubagrani proja wngwi, bubagrani tola tongwi chwng samung khlainai, thansa wnglainai, o somai se norok twlangwi norok jotto takhuk bukhuk. Nongni bayap charino norok ma saklainai. Bwskangni 6 tarik. Bwskangni 6 tarik chwng borok vote rwnai. Na bawa. mamung ta sokjabadi, vote rwbai bai mamung sokjadi. Karon joto kisu phung aidrop no vote rwi pai nong vote. Obo se chini. Aswk bosor khe, aswk bosor khe chwng meeting misil abo khubui tini thani chwng vote rinai ang khe. 12 bosor tongwi khe phaino, khubui tini thani bahai, vote rinai khe chwng abo mangnai thangnai. Aboni bagwi nong tini ang yam chwng khe, khulumwi kobogwi norok 6 tarikh phung aidrop thani vote ma rwnai Andhra Somani o. Noni jati gosti bongso boli chwng tongnai rokno norok phone rok bai contact khaidi jati vote rinani bagwi. Aboni bagwi oro chwng tongo, obo chwng oro nukha, vote omo hai thik sample tongo, chini oro neta tongo, borok nogo phunugwi nai, 4 number o Androso tongo, 4 number o Androso tongo, obo hai khe saka mani bai 4 number no naisigwi, 4 number ni je mani o bwtamo singnani. Oro ni je 4 number ni bwtamo singnai, o chini oro chini Manob babu saka bwtam pungnai, aphuru siri rwkha kheno bo pungnai awa singya sa porjonto norok kha jodi bwtam sepmani pore bo norok pungya kho hwnkhe norok aro complain ang je bwtam sepkha, ang je vote rwkha, abo tamo ani kunu proman kwrwi. Bwtam ma pungnai. Haiya hwnkhe norok complain khe loge loge ang vote rwmani ani proman nangnai ano rwdi. Bono khe ang koinai jara bura bwrwiswk tabuk bo chini aswk obo hai khe siya tongo, vote rwthini saibiya tongo, norok nok ni borok rok kisa borok no bujokdi sadi. Oboni bagwi age onek kisu party khlailai tongkha, o party no bogwi Maharaj ni je thansa ni mari Androso mari vote rwdi hinwi norok borok no ma phwrwngnai. Hai khe nini ama, nini babu bura bwrwiswk tongnai rok borok saimio agini o chekra asra chekra maithang tongo, rok khwna aro phano rwi bainai se. Kubui kok abono chwng ma sanai. Aboni bagwi puila abo first Maharaja tabuk chwngno ba, hai khe chekra maithang kwlai kha khe nwng khe abo bipod khainai. Aboni bagwi ang koinai chwng target khainai Androso mari o vote rwnani bagwi chwng oboni bagwi bwskango 6 tarikh o Androso mari o vote rwmani pore khe 11 tarikh hwnkhe Bijoy misil chwng ma khainai. 11 tarikh o Bijoy misil chwng khainai. Oro khe chwng khainai. Sara Tripura ni joto Tiprasa ek wngjak. Tabuk tei kaisa kok kisa sachino paithago. Norok ta uansukdi, bini oro se borok phaikha, baki borok tongo, borok khe tangwi phaiya. Bongni bwkha khabising chakri chabwi tongo, taklai khe wasonjak, taklai khe bwrwi nailai khanai tongo. Wasonjak chini borok. Maharaj ni bagwi Androso mari o chwng nukjak phano vote rwnani hinwi wasongwi tongmani khe. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song, ang obono khulumwi koboknai, chwng chini 6 tarikh o vote rwui, 11 tarikh o Bijoy misil khainani bagwi tiyar wnglaijak. Ang oboni bagwi norokni thani koboknai, baki kokno chwng tai salai jora kwrwi kwbangma jaga hapna nango. Oboni bagwi ang norokno Tipra Motha je chwng tabuk thansa wngwi tongmani ayuk lok thwng, borok dopha bo mwthangjak thwng, chini bubagra kusung kusung dophani bagwi samung khaikhe norok borokno phan bok sinani thwnwi ani kisa kok kwchari aswkno jotono hambai, jotono khulumbaikha, jotono hambai. Belai kheno naithothok kok kwchari kwlangkha, chini Gyani Dev. Abono chwng jotono uansuk lainai, chini 6 tarikh o chwng jotono Androso mari vote rwnai. Phano ulo nokno hai khe nogo sikiri mano, taklai ulo jesa phano vote rwdi. Ibo misil-o borok chwng ulo khainai, nai khainai, chwng haino pass wngkha. Ebo borok pass wngkha khe borok tei vote rwna se nangliya.